Ааигәанӡа ажәлар рыҩныҵҟа ахархәара рыман ирацәаны амузыкатә арҳәагақәа. Хәи-шьхеи каршәреи ирықәыҩуан урҭ рыбжьы. Аԥсуаа рыԥсҭазаараҿы имҩаԥысуаз зегьы иацын ашәа. Гәырӷьаразар агәырӷьаратә ашәақәа, хьыӡрацаразар афырхаҵаратә ашәақәа, гәаҟразар азар агәаҟашәа. Абас еиԥыршьуан иангәырӷьозгьы, ианыгәырҩозгьы рфырхаҵаратә мҩақәагьы зегьы. Ашьха ианцозгьы ршәақь агәыцә аҿарпын авҵан. Аԥхьарца ҳгозар, уи ахьӡгьы зыдҳәалоу аибашьрақәа роуп. Хьыӡрацара ианцоз аԥхьа игылаз аԥхьарца аирҳәон, зегьы еилаӷаа-еилагыланы изыӡырҩуан. Ус ала ргәы шьҭыхны амҩа иқәлон, иара хьаахҽыган, хьаартәаган, гәыҟажаган, гәышьҭыхган. Ахәра змаз ауаҩы уаха шаанӡа изыдырҳәон аԥхьарца. Ааигәа дыҟамзар иазырҳәоз харантә дааргон. Убас аиҳабацәа еизаны ԥхьарцала ачымазцәа рыхәра андырӷьоз, урҭ ирыдтәалан аԥхьарца зырҳәоз аҭаҳмадацәа Шаҷ Шьықәбар, Гәынба Алиас, Сақани Маадан, Герзмаа Џьгәаҭ уҳәа ирацәаҩны дырхаануп данхәыҷызгьы, акырынтә урҭ дырзыӡырҩхьан амилаҭ шәаҳәареи акәашареи рызҟаза ду Хьымца Хынҭәба. Ҳҭаацәара дуун ҳара, ҳҭаацәара дуун Дәрыԥшь ашкол сҭарц. Дәрыԥшь Сақаниаа ҳшьаԥацәа ракәын, уа саагьааӡеит. Уброуп аԥхьарца ахьызбаз. Раԥхьаӡа избаз аԥхьарцоуп. Уа еизон аҭаҳмадцәа бзиақәа, рынур ҳарақәа дырзуа, ауаа ԥшӡақәа, убриаҟара дара ианцәажәозгьы, ирҳәоз ажәа угәаҿынӡа инеиуан, ахьынӡа ахаан иухамышҭуа абас акәын. Ицәажәоз дҩагылан днеиааиуан, днеиааины дцәажәон, нас иҭыԥаҿ днеины днатәон, нас даҽаӡә дҩагылан ацәажәара далагон. Ажәабжьқәа рҳәон, иҟалахьоу ацәажәон. Ас аҭаҳмада убра Сақаниа Алгьери ҳәа даан, аҽы дканажьын. Абри аԥҵәа илан, еизеит, аҭаҳмадцәа ҩызцәа еизеит. Ари абри аԥҵәа атәы здыруа Плеамтон иоуп рҳәан, Плеамтон дааргеит. Аԥхьарца зырҳәо Герзмаа Џьгәаҭ рҳәан дааргеит. Герзмаа Џьгәаҭ Хьыбла Герзмаа лабду иоуп. Убас Аџьы Ҭемыр уа даанагеит, егьи Сақаниа Аҳмеҭ, Сақаниа Маадан, аҟазара злақәаз зегьы тәан, Герзмаа Џьгәаҭ аԥхьарца иман дааит. Ари, нас, ижәашәаҟьа шьны дыҟоуп. Аҭаҳмада дҩықәдыртәан, ақьафын ааирҟьан, ацхеи ачашылеи еилырхны, аҵыни иахьшьны ҿарҳәеит. Ҿарҳәеит. Уара, иҳәеит, аԥхьарца заажәгеи ашәырҳәа зауӡом иаҳа ус иҳәо дахьықәтәаз. Ацәарҭаӷәы дықәтәоуп, нас. Ацәарҭаӷәы амза сызкыруан. Ари ԥхьарца рҳәо ианалага иара дахьықәтәаз ацәырӷзара далагеит. Абриаҟара дытҟәаҟәан даан аха ашәа ациҳәеит. Уброуп аԥхьарца ахьызбаз. Хьымца Хынҭәба дреиуоуп ҳажәлар ҿаԥыцла еимырдоз адоуҳатә традициа змардаз, уи арахәыц ԥымҵәаӡакәа ҳара ҳҟынӡа иаазгаз аҟыбаҩ дызлоу аҟазацәа. Иара дышхәыҷыз рыгәбылра икит аиҳабацәа рҟынтәи иибаз амузыкатә арҳәагақәа. 13-14 шықәса анихыҵуаз, ихала иаирҳәо далагеит аԥхьарца. Уи инаҭаз агәыбылра еихаҳауа, анаҩсра арҳәара далагеит аҩымаа, ахымаа, ачамгәыр. Ажәакала, игәабзиарахь инамҭоз аҿырпын изырҳәом акәымзар, хыхь еиқәаҳаԥхьаӡаз арҳәагатә маҭәахәқәа зегьы рзын иара двиртуоз дууп ҳәа изуҳәар алшоит. Сақаниа Алгьери ани аԥхьарца сҿааҭес. Аԥхьарца далаган сҿааиҭит. Заа излахарц ҳшьаԥҳацәа лалаган, уара, рҳәеит, ашкол уҭоуп. Аԥхьарца рҳәо умааӡеит, ара рҳәан, исымырхт, ирымуит. Аурокқәа иагхоит, ани ари иагхеит, иаҳауа аҵара ду сҵоума, ашкол сҭоуп нас, аха ианырымуа нас, ирҵәахит. Атониқәа рҵт. Амардуан икыдыргылан сҩыхын, аԥхьарца лыбааганы Жәындәрыԥшьҟа сааит, аҩныҟа сааит. Аҩны саан, сладтәалан, анахь-арахь, нас усҟан арҳәашьа иалыдрааӡа, ус схала исцәеит. Аиеи, сзымариахеит, сыздыруам изакәу, уи анцәа ҳазшаз сикәыхшоуп, ус иҟалеит. Уара абас ауп изызҳәо, аӡәы симырбеит. Аԥхьарца аамышьҭахь, нас, ани ахымаа адом культураҿы слеин ирымсхт, Гәдоуҭа. Изҟаҵамҭаз еилыскааит. Ладари Ҳаџьараҭ иҟаҵамҭоуп рҳәеит. Ашьҭа 110 сшахыҵуа. Ари аҩымаа Лыхны нхон Хьыкәыба. Максим ҳәа. Иара убасҟан ансамбль Риҵа раԥхьа инапшьырга акәын. Дагьыкәашон, дагьышәаҳәаҩын, инапгьы ҟазан иҟарҵаз абри. Иҭамбаӡо ӡыхьны иҟоу ҳажәлар рдоуҳа иарҿиаз аԥҵамҭақәа рынагӡареи реихаҳареи аџьабаа адызбало аҟаза ду иԥсҭазаара зегьы зыдҳәалоу ажәлар рашәақәеи урҭ рарҳәагақәеи роуп. Дара убриаҟара иԥсҭазаара иаласоуп, уск дшаҿу иаанижьуеит, аҵла дықәзар дылбаауеит, амхы дҭазар дҭыҵуеит, днеины имузыкатә арҳәагақәа еизганы иахьыҟоу ауадаҿы зны аԥхьарца аирҳәоит, нас ачамгәыр, нас аҩымаа, ахымаа, зегьы анаирҳәалак, игәы рҭынчны иус инациҵоит. Уи ԥсҭазаароуп иара изын. Ирыдҳәалоу агәыблрагьы ҵыхәаԥҵәара амаӡам. Арҳәара мацара акәӡам Хьымца дзызҟазоу, иара ибзианы идыруеит амузыкатә арҳәагатә маҭәахәқәа злырхуа аҵлақәа. Зны-зынла инапалагьы иҟаиҵоит. Имоуп даҽаӡәы иламҩашьо ихатәы рхиашьа. Архиашьа иаҵанакуа рацәоуп арҳәараҿы ҳәа иԥхьаӡоит иара. Уи уара уаҩы дызкызароуп, излухуа удыруазароуп. Абжьы ҟазҵо амҿы, иара излухуа. Узымдыркәан уаазԥшуагьы акы иалхны иҟауҵеит, абжьы иуӡом. Абжьы иуӡом. Излырхуеи нас ыҵлас иҳара? Ижәбо, абарҭ ачамгәырқәа ашәчоуп излыху. Ари уажәы уҳәар уамашәа ирбоит, ашәч, ашәч ишәбо, ашәч або, аԥсҭа иҟоуп, умаашьароуп. Ари уажәы ихәыҷуп абри ачамгәыр. Иара ухаҟаԥш ихәыҷуп, аха абжьы бзиоуп. Абжьы даара ибзиоуп. Излыху бзиоуп, азоуп абжьы збзиоу. Аԥхьарца ари ааҵлоуп излыху. Зегь раҳа иласу амҿы ҳауп. Аҳра акыр аҿы иҟазароуп. Абри иаҳҳәап, аԥша ихнажәаз ал бзианы иалҵуан, аԥҳәысцәа иалҵуан. Ашәч ужьалхыр аԥхьарца, улымҳа ҭнаҟьоит, убас абжьы иуеит. Аҳра акыр аҿы иҟоу ианалумх, ани алаҟәырсҭаҿы аӡы хиасуа, ахықә иқәгылоу. Уа, уи ианалухлогьы, уа иӡылачуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Ани аԥша хнажәаз, абри ахрусталь ҳәа рымҳәо, абри иҩызоуп, иханатәеит, абри аҟара имҿыласуп азоуп аԥша изхнажәа. Сара иҟасҵон, ашәч алхны иҟасҵеит, инцаҳа ашәч бзианы иалҵуеит ҳәа. Ихәыҷын, аха уамашәа абжьы ҵәрын. Аиеи, нас уи даара акы аума, аҭахыҵәҟьаны иҟам, аҵара уалагар иҟауҵоит. Амаругақәа умаз излаҟауҵогьы уҭахуп, аҭахуп. Иара ҽазукроуп, ҽазукроуп. Инаамҭоу аҵлахҵәара аҭахуп, инаамҭоу аус адулатәуп. Аԥсуа ԥхьарца абар иахоу. Аԥхьарца хаҭаҵәҟьа абриоуп. Сара уажәы рахәыцқәа ҿам, егьим, ҿысхижьҭеи акыр ҵуеит. Ари иаҳа ԥхьарца ԥшра амоуп. Нас абри сара исызҭаз Иван Кортуа иоуп. Жәлар рмузыкатә ҟазара зшьа-зда иалоу арҿиаҩы Хьымца Хынҭба 50 шықәса инарзынаԥшуа иҵуеит еиҿкааны имоуижьҭеи афольклортә ансамбль. Ари ансамбль ихьӡ ахуп еицырдыруа аԥхьарцарҳәаҩы Жана Ачба, иахьӡуп Ахымаа. Ахымаа арепертуар злашьақәгылоу жәлар рашәақәа рыла мацара ауп. Ансамбль иалахәу иадырҳәоит амузыкатә инструментқәа рацәаны. Аамҭак азын дара иадырҳәон иахьазын имаҷны ирдыруа амузыкатә инструмент ауазарҳәага захьӡу. Дара иадырҳәоз ауазарҳәага иҟаҵамҭан еицырдыруаз анапҟаза Кәыҷа Лакрба. Ансамбль Ахымаа иалоуп қәрала еиҟарам ауаа, аха дара зегьы еиднакылоит ажәлар рашәаҳәаратә ҟазара ду. Ансамбль Ахымаа рылахәхахьеит афестивальқәа рацәаны, Иахьнеилак иааныркылоит актәи аҭыԥқәа. Иранашьахахьеит аҳамҭақәа маҷымкәа. Урҭ ирылоуп акомпозитор Шопен исахьа зну аҳамҭа. Ансамбль Ахымаа иалоу ауаа алархәны Хьымца Хынҭәба асценари аҩны иҭихит афильм «Аԥеиԥш» захьӡу. Ари афильм рызкуп хҩык аишьцәа. Урҭ руаӡәык абахә дагеит, аӡәы дҭахоит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аан, ахԥатәи дыҩнрахеит, аҭаацәара аԥиҵеит, аԥсҭазаара иациҵеит. Абас ган рацәала азҟазара еиларсу Хьымца Хынҭәба ансамбль Ахымаа аҿы ирҳәогьы иадырҳәогьы дзырҵо иара иоуп. Абра иаарҳәо рышьыгәӡа са соуп изҩуа. Иҳәап иахьа, џьа ҳақәгылан ҳаҟоуп. Иара иатәу ашәа ыҟазароуп. Ҳамҩа иқәуҵароуп. Гәасҭарада, силарада ҳамацара акәымкәан, ажәақәа ацәӡароуп. Иразыхҟьаз ашәа ауаа ирдыруазароуп. Аус аауеижьҭеи иаргьы аус ауеит, уа иҳацәоуп, ну, ари аҿыԥшқәахьоуп рацәаны. Ари аус аухьеит ансамбль, Южный Американтә иааит, Германиантә, Ирландиа, Голландиа, Польша, Чехословакиа, афольклортә ҵаҩцәа аауан. Нас ҳаҽакәын ихарашьҭуаз усҟан Аргәын министр культурас даан. Убри ахааноуп. Иаауан аҩны, иааины силатәон, ахор зегьы ааизганы, ирҳәақәоз ашәақәа нҵаны ирыманы ицон. Иара уажәыгьы абри Шьура ҳәа акомпозитор ду Москвантәи даауеит, есышықәса даауеит са сҿы. Ашәба Владимир ицәны иаауеит, Ашәба Владимир уадоуп. Абри џьарак акыр иҿыцу акыр узбым ҳәа. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра анцозгьы Хьымца ҭынч дтәамызт. Ишәаҳәацәа иманы иара дрызцон ахырӷәӷәарҭақәа рҿы итәаз аибашьцәа. Иабацәа иабдуцәа ишыҟарҵоз еиԥш, иашәақәа рыла ргәы шьҭихуан аӷа иҿагылаз афырхацәа. Жәлар рҟазара иҭамбаӡо ӡыхьны ишыҟоу агәра ҳзырго ԥсабарала аҟыбаҩ дызлоу Хьымца Хынҭәба ашәақәа рынагӡареи аинструментқәа рарҳәареи мацара акәӡам инапы злаку. Иара дкомпозиторуп, иҩуеит ашәақәа. Иҟоуп мышкы хашәак аниҩуагьы. Иашәақәа анота ианиҵаӡом, арҳәагатә маҭәахәқәа рҿы иаирҳәоит, ус ала ииуеит ашәақәа. Урҭ ажәытә ишырҳәоз даара иазааигәоуп, аԥсахра бзиа ибаӡом. Акомпозитор дкомпозиторуп. Иара ииҭаху ациҵоит, ажәақәа аацрыхны даҽа акы нацҵаны иҟаиҵоит. Уи ажәлар иртәу унацраслагьы ибжахоит. Ԥхьарца са сырхиашьа уаҳа аӡәгьы ирхиашьаӡам. Ишԥашәырхио? Шәызҳаҳәома? Ну, сара сырхиашьа хазуп, егьырҭ рхиашьақәа акоуп. Ани нотаҿы до, ми, ля ҳәа ицоит. Ахымааи ачамгәыри аԥхьарцеи рыхԥагьы. Арҭ рыхԥа анеицәала, егьырҭ рызегьы ирҭаху ацҵоит. Рызегь ҿыртәы нырҳәацәан. Ашәарыцацәа роума, ашьха ицозма, арахә аԥсашьа казцоз роума, уаха аҭаҳцәараҿы акәын ихиоз ари афольклор ҳәа ҳазҿу, аҭаҳцәараҿы ашәа аацәырган иҳәон усҟан, ара уажәы ана ателевизор аҿы аҵанакы иахәаԥшуа, акы иахәаԥшуа усҟан уи ыҟаӡамызт. Рызынтәыкгьы аӡәы ашәа зҳәо аӡәы акыр даԥсан. Миқаиа Иуана ҳәа дыҟан, Кәасҭа-иԥа. Дәрыԥшьынтә иааит, иҟалозар ҳчара рԥшӡароушәа ҳәоуп ҳәа. Уара санҩеи ҩыџьа хы иҳәеит, сҩызцәа иазгоит, уҩызцәа ҳҭахӡам, ҳара уароуп иаҳҭаху ҳәа. Ҳаи, бзиоуп, иҳәан, дҩеит. Лена гәҭыӡуа дтәан, акы ҳашәа цәыриган, ицзырӷзуада? Ашәа зырԥшӡо изырӷзо роуп. Уара, сара ҩыџьа хҩы сыманы асааҭ азы сабжьакәын, икәасҭаҵак шәеигӡазар, ацәа сцоуп, иҳәан, лықәлан аҩныҟа дааит. Ауаҩԥсы имацара ашәа изҳәаӡом, ицзырӷзо роуп дзырԥшӡо. Ҳашәақәа мҩахыҵуеит. Ашәа мҳәакәан узыкәашаӡом. Ашәақәа зегьы зхароуп, Ҳнапхгаҩцәа ҳауп. Ашәа изакәынгьы еиԥш урҳәароуп. Иара акала иҵәаны дыҟоуп. Мыч ыҟаӡам, арахь уаа ҳәа ҳиоуҳәароуп. Ашәа мҩахыҵра ианалагалак, нас ани афольклор захьӡу хәыҷы-хәыҷы ашьа ҭыҵуеит. Афольклор аԥсышәала уҳәозар, бызшәа ҿырҳәала иаагоуп. Даара кәыц бызшәа ҿырҳәуп. Ҳабзҿырҳәыла иааго иахьа уажәраанӡа ҳабацәа ирҿаҳҵааз. Ҳаргьы иаҳҿырҵаароуп ус ишыҟоу акәымзар, даҽакала аанда ҳхыҵуа ҳалагар, ииашаны ҳаицԥхьаӡоит. Хьымца илоуп даҽа ҟазара дукгьы. Уи икәашашьа даҽаӡәы икәашашьа иалаҩашьом. Иара дкәашоит ажәытә аԥсуаа шыкәашоз еиԥш дшьацәхыртны дықәгьежьаауа, аҭаҳмадацәа шыкәашоз, ашәа шырҳәоз, аҩымаа, ахымаа, ачамгәыр, аԥхьарца, аҿарпын шадырҳәоз ирацәаны иӡбахьаз аҟаза урҭ рышәаҳәашьа, рыкәашашьа дацәхьаҵӡом. Иахьынӡалшо дазааигәаны инаигӡоит. Дықәгьежьаауа данаақәлалак ахәаԥшцәа иаразнак ихихуеит, икәашашьа зегьы ирылыркаауеит даргьы. Ҳакәашарақәа хәыҷык аӡәгьы игәы иалымсааит, амҩахыҵра иалагеит. Едуард Бебиа иԥсаҭа бзиахааит. Дахьынӡаҟаз иара дымҩахымҵкәаны, ахҵәыцәа дахымԥаӡакәаны, уа ишыҟаз еиԥш ишьақәыргыланы даауан. Уамақәак бжьаргыла иалагеит. Аԥсуа хаҵа икәымжәы хәхәаӡа ишәҵаны илабашьаҟа икыдҵаны дкәашар ҟалаӡом. Акәымжәы инеишәиҵа пату ақәҵаны, ари кәымжәы акалҭ бӷьаауа, ари цқьӡым. Уи дҽыжәлазаргьы, акәымжәы ишәуп ибӷьаауа, абри акалҭ ибӷьаауа нахьала ишьҭахьҟа ус ҟалаӡомызт. Ари аӡра акәын, абри ашьанӡаӡа, абри иадын, акәадыр ахьынтәоу, ари аашәа, аҽирыхәмаруазар, абри ара ианадым, акәымжәы аҿацәара ианадым, аҽирыхәмарырҭа аԥхьаӡа зымҵрахь лбар ҳәа. Уажәы шьапы андәықәиҵалак, ицлымҳәа иаҵасшьуеит, напқәа ыргьало аԥсуа ҭыԥҳа, лнапы бас иргьало абри акәашара, уи дымкәашаӡеит ахьӡын. Аԥсуа ҭыԥҳа даныкәашо, лнапы абра абас иаҵакын. Абас ҟаҵаны. Арахь акәзар, абас. Избанзар, ус иаҳа ипатуан, ҳаиԥхьаӡан, лпату ақәҵан дкәашеит ҳәа. Напы рықәлаауа уарбажә еиԥш ас ҟалҵоит, егьигьы аами аԥырҳа дыҵҟьо, ус иҟалаӡом. Ушьапы иҟанаҵо иԥсы ибаӡом. Данықәгьежьуа убаӡом. Ашьабсҭа ахы зықәшәаз еиԥш агәбызҳәа дшьын, аԥсуа ахала, аԥсуа дунеи ахала шьамхыла дкәашаӡомызт, уи ҳа иаҳтәӡамызт, шьамхыла акәашара. Уи нахьынтә иааргеит, ҟамашьк лаауа хшьны ус иуӡом. Ма ашьа, ма изнапык аҟама иакын. Дықәгьежьуазаргьы, аҟама рықәлаауа, мгәацәа иаадҳало, ус иҟаӡамызт. Ахҭырԥа акәзаргьы, ахҭырԥа уажәы ашьа аԥшәа ашьа аҟны акасеиԥш ирхарҵоит. Ахҭырԥа рымрахьала аҿацә хшьын, азмыратәык. Уи ԥҳәыс дааимгаӡацт, ԥҳәыс ҳәа дшьоит ҳәа рҳәон, дҽыжәлан дшьозар. Арыӷьарахь акәзар, уи шьҭа деиқәшәоуп, ԥҳәыс дааигахьеит ҳәа рҳәон. Ахҭырԥа рқьақьаны рҳәоит, ахҭырԥа рқьақьаны уажәы иԥсы ихаиҵаӡом. Алымҳақәа гьылло ари хшьуп. Ари ааҿеиҳәан ашьакла ари хшьуп. Уи аҵакы амоуп. Ааирқьақьаны изхазҵоз ахҭырԥа даара имаҷын. Хьымца ԥсабарала аҟәыӷара ду злаз аҭаҳмадацәа ирҿеиҵааз ашәаҳәаратәи акәашаратәи ҟазара ду рыла иааӡоит ахәыҷқәа. Уи аҿы иара акала ихы деигӡом. Еиҳарак аус здиуло, ишыҟарҵо ҳарба ҳәа зхала азҿлымҳара ҟаҵаны иара иҿы иааиуа роуп. Ахәыҷқәа ибзиа избо ыҟоуп. Ибзиа избо дацлатәуп, иҿароуп. Сара иахьа иасырҳәоит, сара сылкаан сыԥсуеит, нас иазырҳәо дҟалароуп. Аҿар ааӡатәуп, абра уажәы абра ашкол аҿы ахәыҷқәа уа, сара арепетициақәа роуп ихаҳҵало. Уа ахәыҷқәа адаагәарҭоуп. Нас Жәандәрыԥшь убра анкьа сахаҿыз, Жан Ачба ихьӡ ахуп, нас уа Жәандәрыԥшь иара ус иҟоуп, Жәандәрыԥшьуп ихыҵҟьара ихор. Раԥхьа ахәыҷқәа ара ианырҵалак, уи амжьа адуцәа деидургылон. Ани аиҳабы аԥшьынҩажәа зхыҵуа уи шьҭа хымаа исырҵоит ҳәа алагеит, исырҵо уи ауӡом. Арҭ ахәыҷқәа хшыҩҵаруп, ианырҵалак аԥхьа иԥшӡаӡа еилуртәоит, егьырҭ ашьҭахь игылоуп агәараҳәа ашәа ацәырҩа. Абри зхала изҵуа иоуп. Егьи уҭахызар уара хышықәса уаҿызаап. Уи мчыла иауӡом. Ари зхала, ари абас имааи, абас умааи, адырҵәықәшәа ирҵеит. Ҩнаҭацыԥхьаӡа ианааилатәалак ашәа анырҳәоз, ианыкәашоз, иаԥырҵоз, идырҿиоз, иеихарҳауаз ҳфольклортә ҟазара иахылҵыз ашәақәеи, акәашарақәеи, амузыкатә рҳәагақәа рарҳәашьеи зыблала избоз аҟаза Хьымца Хынҭба уи еиқәырханы иеиҵагылоу аҿар ирымаитәуеит. Ихаҭагьы дахьынҭыҵуа, иашәаҳәареи икәашареи рыла ргәы шьҭихуеит, иршанхоит ахәаԥшцәа зегьы.